Нӕ равдысты кӕронбӕттӕн махӕн хъусынгӕнинаг Дзӕуджыхъӕуы фӕлладуадзӕн Олимпаг парчы сбӕрӕг кодтой физкультурничы ӕппӕтуӕрӕсейон бон. Йӕ аразджытӕ уыдысты Дзӕуджыхъӕуы бынӕттон администраци ӕмӕ коммерцион компанитӕ. Бӕрӕгбоны программӕйы фенӕн уыдис зындгонд спортсменты дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Архайдтой дзы дунеон ерысты уӕлахиздзау къуххӕстӕй Мӕхъиты Иринӕ, стӕй Гулаты Ӕхсарбег, Уӕрӕсейы чемпион, дунейы ерысты призер уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Бӕрӕгбоны уазджытӕ федтой айкидойы дӕсныйады равдыстытӕ, архайдтой интеллектуалон хъӕзтыты. Конкурсты уӕлахиздзаутӕн лӕвӕрд ӕрцыд кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Иу хатт ма йӕ фӕнысан кӕндзыстӕм, физкультурничы бон Уӕрӕсейы ӕрвылаз кӕй бӕрӕг кӕнынц 1939 азӕй фӕстӕмӕ. Боныхъӕд аххосӕй фӕлладуадзӕн бонты мадзал саразын нӕ рауад, фӕлӕ абон ӕнӕниз царды уагыл хӕст чи у, уыдон бӕрӕгбонӕй разыйӕ баззадысты. Абон Дзӕуджыхъӕуы сахары администраци скодта ацы бӕрӕгбон, уӕлдайдӕр мӕнӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн, цӕмӕй фылдӕр архайой спорты мидӕг, цӕмӕй афтид ерыстӕ нӕ, фӕлӕ фылдӕр змӕлой, цас фылдӕр змӕлд уа ӕмӕ цас фылдӕр физический культурӕмӕ гӕсгӕ ӕххӕст кӕной сӕ Хуыцау сын цы радта, уый ас нӕ фидӕн уыдзӕни ӕнцондӕр ӕмӕ къаддӕр рынчын кӕндзысты.